Ҫӳҫӗнчен кӗпе ҫыхса парнелетӗп васкаса. Эп инҫе ҫула тухсан ыталатӑр сив каҫра. Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса чӗре патне сукмак хывса пӗлесчӗ санӑн кӑмӑлна, йӑпатаясчӗ сан чунна. Ытам тулли телей сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусем патне куҫар. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк салинче пурӑнакан Клавдия Леонтьевна Васильевӑна 70 ҫул тултарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан хисеплесе чун-чӗререн ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Красноармейски районӗнчи Хлеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк салин каччипе Юрий Васильевич Афанасьевпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Чурачӑкри интернат шкулта ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентес тата воспитани парас енӗпе нумай ҫул ӗҫленӗ. Ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр тӑрса юлнӑ кашни ачана хӑйӗн тӗпренчӗкӗ пек юратнӑ. Йывӑрлӑхсем сиксе тухсан май килнӗ таран пулӑшса пыма тӑрӑшнӑ. Унпа яланах чуна уҫса калаҫма пулать. Хӗрпе ывӑл ҫуратса, ӑса вӗрентсе, аслӑ пӗлӳ парса, ӗҫе хӑнӑхтарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Чун-чӗрере мӗнпур лайӑх енсене ача сасне халалланӑ. Куллен-кун телей пилесе пурнӑҫ пурӑнма вӗрентнӗ. Чун чӑваш хӗрарӑмӗ тесе калас килет анне пирки. Унӑн аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Ырми-канми пыл хурчӗ пек ӗҫчен, пур ӗҫре те вӑр-вар, йывӑрлӑхран хӑраман хӗрарӑм. Пахча тулли чечек ӳстерет. Кашни ҫулах районта ҫурт таврашне хӑтлантассипе, илем кӗртессипе ирттерекен смотр-конкурса хутшӑнать. Ҫуртри, картишӗнчи, пахчари пур ӗҫе те хӑйӗн мӑшӑрӗпе тума хӑнӑхнӑ. Анне юрра-ташша та питӗ ӑста. Хӑйӗн янӑравлӑ сассипе мӗн чул ҫынна савӑнтарман пуль. Шӳтлӗ сценӑсенче те выляма юратать. Аннеҫӗм, тавах сана, пире ҫуратса ӳстерсе ҫын тунӑшӑн, пирӗншӗн пӗтӗм ӑшшупа ырлӑхна хӗрхенниншӗн. Пысӑк тав сана хисеплӗ те сӑваплӑ ҫын пулнӑшӑн. Пурнӑҫра мала та ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, пархатарлӑ кун-ҫул, канлӗ ватлӑх пултӑр санӑн юратнӑ ҫыннӑмӑр. Ӗмӗр сукмакӗпе ырлӑхпа утма, ӑнӑҫу тилхепине ҫирӗп тытма, чирлемесӗр пурӑнма сунатпӑр. Ачусемпе, тӑванусемпе, ытарайми мӑнукусемпе тата мӑшӑрупа шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Хӑвна юратакан тата ӑнланакан ҫынсен тӗрекне туйса кашни ҫӗнӗ кунпа савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, хӑтипе тӑхлачисем. Утром, утром ҫырла ухрӑм, мана пурашкама тулӗччӗ-ҫке. Хамӑр тӑвансем апат. Шак шаклатса ӗҫери те янратарса юрлари. Шак шаклатса ӗҫери те янратарса юрлари. Шак шаклатса ӗҫери те янратарса юрлари. Янратарса юрлари те тапӑртатса ташлари. Янратарса юрлари те тапӑртатса ташлари. Эх! Шак-шаклаҫҫӗ шаклата, шак-шак-шак. Сарила яка баклада, хуҫила яка мала. Сарила яка баклада, хуҫила яка мала. Хуҫила як пулсассӑн та юрлама та камала. Хуҫила як пулсассӑн та ташлама та камала. Тумба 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 тум тумба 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 тум тумба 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 тум тумба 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 тум. Таши, таши, салагая пташи, салагая пташи, марша, волошка Наташи. Тепӗрти, тепӗрти, тепӗртетме килне пир, ӗҫме-ҫиме килте те пур, савӑнмашкӑн килне пир. Пирӗн ҫемьере савӑнӑҫлӑ пулӑм. Юратнӑ анне Клавдия Порфирьевна Григорьева нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗш кунӗнче 80 ҫул тултарчӗ. Ҫак уявпа эпир ачисем, кӗнепе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем чунтан саламлатпӑр. Анне Канаш районӗнчи Анат Сурӑм ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑччен ҫуралнӑскер пур йывӑрлӑха чӑтса ирттернӗ. Ачалӑхӑн савӑнӑҫлӑ вӑхӑчӗпе йӑпанма май килмен. Мӗн пӗчӗкрен аслисемпе пӗртан ӗҫленӗ. Шкул хыҫҫӑн анне Правда хуҫалӑхра вӑй. хунӑ. 1960 ҫулта аттепе Николай Григорьевич Григорьевпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Атте ылтӑн аллӑскер, хамӑр ялта тата таврара пуҫласа кирпӗч ҫуртсем хӑпартнӑ. Аттепе анне хӑйсем те ҫӗнӗ ҫурт лартма вӑй ҫитернӗ. Кил картинче яланах туп-тулли выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк усранӑ. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстернӗ. Садри улмуҫҫисен тутлӑ панулмийӗсем халӗ те асра. Анне пӗҫернӗ кукӑль шӑршийӗ паян та сӑмсана кӑтӑклать. Виҫӗ ача, ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ аттепе анне. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Вӗсем ҫур ӗмӗре яхӑн пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннӑ. Анчах та вунӑ ҫул каялла йывӑр чире пула типӗртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Анне килӗшши, унӑн тӗрекӗ. Эпир, тӗпренчӗкӗсем, кайӑк евӗр ҫунатсене сарса тӗрлӗ ҫӗре салантӑмӑр. Шупашкар, Мускав, Тверь хулисенче ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Аннепе кашни кунах ҫыхӑну тытатпӑр. Май тупӑнсанах тӑван киле васкатпӑр. Кил-ҫурта, хуҫалӑха тытса пыма пулӑшатпӑр. Анне паянхи кун та пушӑ лармасть, май пур таран тӑрмашать, выльӑх-чӗрлӗх усрать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, ал ӗҫне пурнӑҫлама та ӑста. Ҫӑм арласа нуски алши ҫыхать, ӗҫсӗр лараймасть. Ачисене, мӑнукӗсене хаваспа хӑнана кӗтет. Анне ҫав тери пуян, унӑн ултӑ мӑнук тата тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Вӗсемшӗн анне яланах тӑрӑшать, ҫирӗп сывлӑхлӑ, телейлӗ ӳсчӗр тесе кӗл тӑвать. Мӑнуксене ӳстерме те нумай пулӑшрӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем ялта уҫӑ сывлӑшпа киленсе ялти апат-ҫимӗҫе тутанса ирттереҫҫӗ. Эпир аттепе аннене пире пурнӑҫ парнелесе, тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр. Аннеҫӗм, эпир паян та санӑн хӳттӳнте, эсӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Эпир сана пурте ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ парнелесе кӑмӑлна тупас ҫитетпӗр. Мӗншӗн-ши телей сарӑ кайӑк мар, тытать мана тулӑ сапса вӑр-вар, сывлӑм пек таса ӗмӗтпе пурӑнар, шанӑҫпа кӑна малалла утар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чун пуянлӑхне, йывӑра чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Кантӑкран шакка ҫӗнӗ самана, шел пуҫран ачаламасть, вӑл санпа мана. Чӗрене хыпса илчӗ кӑвар, юра-кӗвӗре ҫӑлӑнӑҫ тупар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чун пуянлӑхне, йывӑра чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Ҫути кӗмӗлӳ шутсӑран хурлан, мӗн ырри пур-ши тӑнаҫ пурӑнаҫран? Савӑнса кӗтер ай кашни ире, Турӑҫӑм парасам сывлӑх ҫеҫ пире. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать. сехетре наци телевиденийӗпе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫемьепе пӗрле аван курма. Хисеплӗ туссем, ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савнӑ сӗтел пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитме васкар. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Кӗтетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ наци телевиденийӗ. Эпир Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӗмпӗр облаҫӗнчи Салтак Ташлы ялӗнче пурӑнакан мӑшӑрӑма, аттене, асаттене, пиччене Михаил Германович Маслова 65 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Пурнӑҫ пӗр тикӗс килмест. Йывӑр самантсем те, лайӑх вӑхӑтсем те чылай пулнӑ. Анчах та пуҫа усса ларман пирӗн атте. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе мала утнӑ. Аттемӗр пурнӑҫ тӑршшӗпех водитель пулса ӗҫленӗ. Тӑрӑшулӑхпа палӑрса тӑракана пуҫлӑхсем те хисепленӗ. Тӗрлӗрен хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ вӑл. Кӳршӗ ял хӗрӗпе Мария Васильевнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑл пӑхса ӳстерсе ура ҫине тӑратрӗҫ вӗсем аннепе иккӗшӗ. Эпир вӗсене пире пӗлӳ илме пулӑшнӑшӑн, пурнӑҫри самантсене тӗрӗс йышӑнма вӗрентнӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗпе мала утма хал парса тӑнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн ҫитӗнӳсем сирӗн сӗнӳсемпе ҫыхӑннӑ. Хисеплӗ мӑшӑрӑм, аттемӗр, асаттемӗр, пиччеҫӗм, ҫӗр ҫинче мӗн лайӑххи пурте сана пултӑр. Япӑххи айккипе иртсе ҫӳресӗр мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр, сывлӑху ҫирӗплентӗр. Пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма вӑй-хал сунатпӑр. Чунтан ыр сунса юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗ Антон, Портновсем, Павловсем, Федоровсем. Чӑваш юрри кӗвви янравлӑ ҫӗклет вӑл кӑмӑл туйӑма. Чӑваш ӑҫта кайсан та паллӑ, юрлать ҫуралнӑ юрлама. Сирӗншӗн юрлатпӑр, сирӗншӗн хайлатпӑр, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем. Ӑшшӑн тӑватпӑр, ырӑ ҫеҫ сунатпӑр, курсӑра та хаклӑ тӑвансем. Эсир паян килмен пулсассӑн ҫак илӗртӳллӗ кермене янрамастчӗ пирӗн сасӑ, пусатчӗ тунсӑх чӗрене. Сирӗншӗн юрлатпӑр, сирӗншӗн хайлатпӑр, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем. Ӑшшӑн тӑватпӑр, ырӑ ҫеҫ сунатпӑр, пурсӑра та хаклӑ тӑвансем. Шӑранчӗ юрӑ хыҫҫӑн юрӑ, ташши те пулчӗ сахал мар. Сире кунта тытмастпӑр урӑх, тивет каллех сывӑ пулашма. Сиреншӗн юрлатпӑр, сиреншӗн хайлатпӑр, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем. Ӑшшӑнтан тӑватпӑр, ырӑ ҫеҫ сунатпӑр, пурсӑра та хаклӑ тӑвансем. Ӑшшӑнтан тӑватпӑр, ырӑ ҫеҫ сунатпӑр, Пирӗн чи юратнӑ та ытарайми анне, кукамай Антонина Захаровна Ефимова Шупашкар районӗнчи Шинер Тӑрӑн ялӗнче 1949 ҫулхи нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул вӑхӑтӗнчех сӑвӑсем калама килӗштернӗ, юрӑ-ташӑпа туслӑ пулнӑ. Ун чухнех хӑйӗн пурнӑҫне вӗрентӳ ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗ. Амӑшӗ хӗрачана вӗренни кирлех мар тенине пӑхмасӑрах хӑй ӗҫлесе илнӗ укҫана пухса Вӑтам Азие тухса каять. Чиперех ҫитсе ӗҫе вырнаҫать. Утмӑлмӗш ҫулсенче унта вырӑс чӗлхине вӗрентекенсем питех те кирлӗ пулнӑ. Казах, узбек, каракалпак ачисене вӗрентнӗ вӑл. Ҫулталӑкран Шевченко ячӗллӗ Каракалпак патшалӑх педагогика институчӗн филологи факультечӗн вырӑс чӗлхипе литература уйрӑмне вӗренме кӗрет те 1972 ҫулта алла диплом илет. Антонина Захаровна вӑл вӑхӑтра хастар пулнӑ. Ӑна комсомол райкомӗн иккӗмӗш секретарьне суйланӑ. Ленин ҫуранранпа 100 ҫул медальпе чысланӑ. Тӑван ҫӗршыв хӑйӗн енне йыхӑрсах тӑнӑ ҫав. 1972 ҫулта ӑна Толя Хураски шкулӗнче директорӑн воспитани ӗҫӗсене пурнӑҫлакан ҫумне лартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнаканскер химик культура керменне юрлама ҫӳреме те вӑхӑт тупнӑ. Тӑрӑнти шкула ертсе пыма шаннӑ директор, унӑн ҫумӗ, вӗрентекен мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ҫак шкулта вӑй хурать. Обществӑлла ӗҫре те хастар вӑл. Кучак ялӗнче нумай ҫул ял совечӗн депутачӗ, Тӑрӑн енчи хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи пулса тӑрать. Тӑрӑн ен фольклорпа эстрада ушкӑнӗ йӗркеленӗренпе хаваспах ҫӳрет, ытти ушкӑнсемпе те хӑйӗн пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтарать. Антонина Захаровна 30 хут чирлисене сыватас тӗллевпе юн панӑ. Ырӑ ӗҫ тунине ҫирӗплетекен СССР донорӗ паллӑ ят та пур. Хаҫат-журналпа та тачӑ ҫыхӑну тытса ӗлкӗрет. Район хаҫатӗнче тӗрлӗ статья пичетлесех тӑрать. Мӗнле ӗлкӗрет-ши вӑл? Ӑҫтан хавхалану илет-ши? Пӑрчӑкан тейӗн ӑна, анлӑ тавракурӑмлӑ та ӗҫчен ҫынна. Паян акӑ, аннеҫӗм, санӑн пысӑк уяв. Шел, ҫак уява атте пирӗнпе кӗтсе илеймерӗ. Эсир унпа 30 ҫул килӗштерсе пурӑнтӑр. Анчах пурнӑҫ йӗркине улӑштараймӑн. Пире хӑвӑн ҫунатту айне илсе аттешӗн те юрататӑн. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗн чун пахчинчи ытарайми пӗртен-пӗр йӗпсӗр кӗл чечек. Эпир сана еплерех туйӑмпа юратнине ӑнлантарса та параймӑпӑр. Эсӗ пире ҫав тери кирлӗ. Савса, ыр сунса, юрӑ салам иштерекенсем хӗрӗпе кӗрешӳ мӑнукӗсем Федор, Милена, Яким, Матвей. Йышӑнсан илемлӗ юрӑ саламӗ. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Ана тиҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳхи турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар. Шартлама хӗл сиввинче чи ҫирӗп те хастар ҫынсем ҫут тӗнчене килеҫҫӗ тесе ахальтен каламан халӑхра. Шӑп та лӑп 50 ҫул каялла Элӗк районӗнчи Мӑн Вӑла ялӗнчи Лидия Васильевнӑпа Василий Евдокимович Пузырниковсен ҫемйинче те ҫавӑн пек хӗр Эльвира ҫуралать. Ҫемьере аслӑ пулнӑран пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳсет. Шкултан лайӑх вӗренсе тухса пурнӑҫне медицинӑпа ҫыхӑнтарма шутлать. Шупашкара ҫул тытса професси пӗлӗвӗ илет. Паян та вӑл хӑй суйласа илнӗ ӗҫӗнчех тимлет. Республикӑри судпа медицина экспертизин бюровинче тӑрӑшать. Мӑшӑрӗпе Владимир Валерьянович Семеновпа Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче пысӑк та хӑтлӑ кил-ҫурт ҫавӑрчӗҫ. Пӗр хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ. Эльвира, эпир сана юратса, 50 ҫулхи чаплӑ юбилей ячӗпе саламласа Асамат кӗперӗ пек илемлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Кун-ҫулу ҫутӑ та вӑрӑм, сывлӑху иксӗлми ҫирӗп пултӑр, телей кайӑкӗ юнашар вӗҫсе ҫӳретӗр. Санӑн куҫусенче яланах савӑнӑҫ, чӗрӳнте юрату, чунунта канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Пирӗшти сана яланах упраса пытӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ Лидия Васильевна, мӑшӑрӗ Володя, хӗрӗ Анастасия, Алена йӑмӑкӗпе Анатолий, Владимир шӑллӗсем, вӗсен ҫемйисем, хунямӑшӗпе хуняшшӗ Мария Филипповнӑпа Валерий Семенович Семеновсем, тус тӑванӗсем. Ах, чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Ниче ҫырла калать, юра юрлать, ташкашлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав хитре пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ӑшӑтса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнма сӗтӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӑшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатпӑр чипер пурӑнар.